Dewch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. I ni'n galw yna ti trigyrhau wrthyn ni, dod lawr ein plith, arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned dros nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad gael ei gymryd yn ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 45. Diolch i ti yr holl alluog Duw. Emyn 45. Darlleniad o epistol cyntaf Ioan, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Ioan, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Fy mhlant bychain, y pethau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch fel na phechoch, ac o phecha neb y mae ni reolwr gyda'r tad Iesu Grist y cyfiawn, ac fe yw'r iawn dros ein pechodau ni, ac nid dros ein eiddom ni yn unig, eithyr dros bechodau'r holl fyd. Ac wrth hyn y gwyddom, yr adweinom ef os cadw ni archmynion ef, yr hwn sydd yn dywedyd mi a'i hadwain ef, ac heb gadw ei archmynion ef, celwyddog yw, a'r gwirionedd nid yw ynddo. Eithyr yr hwn a gadwo ei air ef, yn wir, yn hwn y mae cariad Duw yn berffaith. Wrth hyn y gwyddom ein bod ynddo ef. Yr hwn a ddywed ei fod yn aros ynddo ef a ddylai yntau felly rodio megis ag yr hodiodd ef. Y brodyr nid gorchymyn newydd yr wyf yn ei ysgrifennu atoch, eithyr gorchymyn hen yr hwn oedd gennych o'r dechreuad, yr hen orchymyn yw'r gair a glywsoch o'r dechreuad. Trychefn, gorchymyn newydd yr wyf yn ei ysgrifennu atoch, yr hyn sydd wir ynddo ef ac ynoch wythau o blegyd y tywyllwch a'i theibio a'r gwir oleuni sydd yr awr hon yn tywynnu. Yr hwn a ddywed ei fod yn y goleuni ac a gasao ei frawd yn y tywyllwch yma i hyd y pryd hwn.
Yr hwn sydd yn caru ei frawd sydd yn aros yn y goleuni ac nid oes rhwystyr ynddo. Ydy'r yr hwn sydd yn cysau frawd yn y tywyllwch yma ac yn y tywyllwch yma yn rhodio ac ni wyr i ba le yma yn myned o blegyd y mae'r tywyllwch wedi dallu ei lygaid ef. Ysgrifennu yr wyf atoch chwi blant bychain o blegyd maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef. Bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda chi nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto, mae fraint o cael dod ger dy fron yn dod nid trwy unrhyw ymdrech, unrhyw heiddiant o'n hunan, ond trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am y ffordd agorodd wrth iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, byw ar y ddaear yma, byw bywyd perffaith yn bodloni yr holl ofynion oedd yn angen rheidiol ar ein cyfer ni, iddo byw bywyd perffaith, iddo gymryd ein cosb ar y groes, fel ein cynrychiolydd ac yn atgyfodi'r trydydd dydd ac i ni yn diolch i ti am yr Efengil Sanctaidd ac yn gweddio Dduw y bydd yr Efengil yma yn cynyddu yn ein gwlad ni unwaith eto. Byddwn ni'n gweld y goleuni'r wawr yn torri o Dduw. Y bydd na o leini yn lledaenu o un pen o'r wlad i'r llall. Y bydd yna gyfnod arall yn dod i'r wlad hon lle byddi di yn gweithio ac yn cael dy ogoneddu. I ni yn gweddio Dduw cawn weld y tywyllwch yma yn diflannu. I ni'n gweddio Dduw yn pob ardal o'n gwlad ni, yn y pentrefi a'r dinasoedd i ni'n gweddio. Y bydd newid yn dod ar fyd, lle nawr y mae'r fath anghrediniaeth, y fath ddifaterwch, y fath dywyllwch, ac o Dduw, y gymaint o broblemau o fewn cymdeithas, a'r anghrediniaeth yn peri'r broblem fydd yn waith ac yn gweddio Dduw y byddi di yn dod lawr ein plith ac y byddi di yn gweithio ac yn agor llygaid y deillon iddynt weld ei hangen. Ond wrth weld ei hangen y byddant yn dod i weld yr arglwydd Iesu Grist ei hun. I ni yn diolch o Dduw am y newyddion da sydd y gennym i'w gyhoeddi ac yn gweddio o byddi di yn ei nerthu ni nawr wrth i ni gyhoeddi dy air. Y bydd na bresenoldeb o ddifri yn dod yma. Y byddi di yn agos ato ni. Yn ein gwendid y byddi di yn ein nerthu ni. Ac y byddi di'n ein harwain ni yn ein hyddoliad. Y byddi di'n tywallt y lan ysbryd arno. Yn ein deffro ni o Dduw. Hyd yn o fel dy blant yn ein deffro ni o'r trwmgwsg. Ond yr rhai sydd ddim yn blant i ti yn deffro yr eneidiau hynny o'i cyflwr o farwolaeth ysbrydol. Ni yn gofyn i ti ddod i'n plith. Diogela ni o Dduw rhag yr un drwg. Ni yn gofyn i ti gadw yr un drwg o'r neilltu. Ac y byddwn ni yn cael gweld dy law di yn gweithio'n rymus unwaith eto. Ac y byddi di yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno'n hoedfa'r holl ddydd i ti'n cyflwyno dy blant yma ac ar hyd a lled y wlad. Y byddi di yn gweld yn iawn i ddod i'n plith, i drigarhau wrthym. Bendithiau'r sabodd yma, paratoni ar gyfer wythnos i fyw i dy ogoneddu di. A gad i ni fwynhau dy bresenoldeb hefyd. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno'r amser yma i ddofal di nawr. Tir di'n plith, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu Emrif 185. Iesu nid oes terfyn arnat. Mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n hechod cas. 185 gwn i sefyll i'w chanu. Dawn testyn o 1 Ioan yr ail benod a'r 12fed adnod. Epistol cyntaf Ioan, yr ail benod a'r 12fed adnod. Ysgrifennu y rwyf ato chwi blant bychain o blegyd maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef. Nawr ym mhob gwers addysgur yn yr ysgol, ceir nod, neu i ni fod i cael nod ar gyfer pob gwers. Mae rhaid cael nod ar yr bwrdd gwyn bellach, nid yr hen fwrdd ond ar y bwrdd gwyn mae rhaid i ni ysgrifennu'r nod. Ynghyd â llawer o bethau eraill sydd yn cymryd lot fawr o amser. Mae rhaid i'r disgyblion ac i ni fod yn ymwybodol iawn beth yw pwrpas y wers. Ar gyfer pa bwrpas i ni'n dysgu yr sgiliau arbennig hynny. Ni fod i wneud yn eglur. Beth yw'r hyn y mae'r rydym am i'r plant ei ddysgu a'i cyflawni erbyn diwedd y wers. Ac felly ni'n cael rhyw fath o ymdeimlad yma gan Ioan. Ysgrifennu y rwyf ato chwi, dyma'r rheswm. Blant bychain, ond wrth gwrs nid plant mewn ysgol yw hwn, ond i blantau yn ysbrydol, yr rhai sydd wedi dod i gredu beth bynnag yw'r oedran. Ysgrifennu y rwyf ato chwi blant bychain o blegyd maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef, ond mae rhywbeth i dod cyn hynny. Ysgrifennu y rwyf ato chwi, dyma pam, dyma beth oedd y pwrpas, dyma beth oedd y nod, ac ynghyd â hynny, mae sail beth mae'n dweud yn yr adnod yma. Hynny yw, mae am i ni ddeall rhywbeth pwysig. Roedd ganddo faich, dyma beth oedd ei faich, byddwn ni'n byw yn ôl y pwrpas y creuwyd ni. Doedd e ddim eisiau proffes yn unig.
Doedd e ddim am weld pobl yn dod ac yn dweud eu bod nhw'n dod i gredu, ond doedd dim fawr o wahaniaeth yn eu bywyd nhw cyn neu ar ôl. Doedden nhw ddim eisiau gweld rhyw nifer yn cynyddu o bobl yn dod i'r oedfa hyd yn oed, dim dyna oedd yn nod. Beth oedd e eisiau gweld oedd pobl yn dod i gredu, ond yn byw i'r pwrpas y creuwyd nhw. Mae e am i ni fyw mewn modd sanctaidd. Mae am weld ffrwythau difeirwch ar bywyd newydd ynom. Dyna beth mae'n ysgrifennu at rhain. Mae am weld cariad ynom tuag at Dduw, tuag at Iesu Grist a tuag at ein brodyr. Dyma beth fydd yn profi bod y broffes yn iawn. Ar sail yr hyn mae'n dweud yn yr adnod hon, maddeuant, dyma yw'r disgwyl. Dyma beth ddyle fod i'w weld. Adnod 6 i ni'n gweld. Yr hwn a ddywed ei fod yn aros ynddo ef yng Nghrist a ddylai yntau felly rodio. Megis ag yr rodiodd ef. Dyma fel ddyle fe fod. Os ych chi'n honni rhywbeth, fe ddyle hyn ddod. Fe ddyle fod arwyddion o leiaf. Dyma oedd ei faich e. Dwi ddim am i weld nhw'n aros fel rhyw fabanod bach. Mae am i gweld nhw yn cynyddu i fyw i ogoneddu Duw. Os ych chi'n dweud, o'r hwn a ddywed, os ych chi'n gwneud proffes, o'r hwn a ddywed ei fod yn aros yn ddef, a ddylai yntau felly rodio, megis ag yr rodio ddef. A wedyn adnod 10 ymlaen, yr hwn sydd yn caru ei frawd sydd yn aros yn y goleuni. Ac nid oes rhwystyr ynddo. Eithir, yr hwn sydd yn cysau ei frawd yn y tywyllwch ymae, ac yn y tywyllwch ymae'n rodio, ac ni wyr i ba le mae'n myned, o blegyd y mae'r tywyllwch wedi dallu ei lygaid ef. Hynny yw, dwi ddim wedi deall na. Mae rhywbeth o'i le. Mae na ddisgwyliadau yn does. Wrth gwrs, i ni gyd yn tristau wrth feddwl bod ni ddim wedi datblygu ac wedi cynyddu fel ag y dylsem ni. Ond dal, i ni ddim yn mynd i esgusodi'n hunan a dweud, wel, sdim ots. So dwi'n mynd darllen dim un o'r awduron yn yr ysgrythyr yn dweud, sdim ots, gewch chi ddod maes o law. Ymhen degawda. Na, dyma yw'r disgwyl, mae gwirth wedi digwydd. Ond dyma'r sail, a dyma beth ddylech chi bod fel. Ond os ych chi wedi deall yr efengyl, os oes prawf o ras wedi digwydd, os chi wedi profi gras yn eich bywyd chi, yna fe ddylech chi fod yn rodio fel Crist. Fe ddylech chi fod yn dangos y cariad yma. Fe ddylech chi ddangos y maddeuant yma. Fe ddylech chi fyw fel Iesu Grist. Dyma yw'r nod. Fe'n creuwyd ni i bwrpas. Fe'n creuwyd ni i sancteiddrwydd. I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. A pan i ni'n dod i gredu, mae hwnna'n dod yn bosib. Ac felly dyma yw i faich e. Felly yn gyntaf hoffwn ni edrych yn fyr iawn ar y ffordd anghywir. Ac yn ail y ffordd hanfodol, ac yn olaf yn drydydd ar yr unig ffordd. Yn gyntaf, y ffordd anghywir. Gawch chi ddarllen y testyn eto. Chi ysgrifennu yr wyf ato chwi blant bychain. O blegyd, maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef. Nawr, os oedd gan Ioan nod, os oedd gan athrawon nod, os oedd gan awduron yr ysgrythyr nod, pwrpas, yr hyn i ni fod i ddysgu, yna'n sicr i chi, mae gan Satan nod hefyd. A mae'n ddigon syml beth yw nod Satan. Nod Satan yw i rwystro pob un rhag cyrraedd y nod cywir. Dyna'i nod e. Mae'n ddigon hwyd, dwi'n anodd. Mae yno trwy gydol yr ysgrythyr. Nod Satan yw ei fod e am rwystro pob un rhag cyrraedd y ffordd cywir. Does dim ots gan Satan os mae pobl yn rodio ar unrhyw lôn arall, ond y lôn gywir. Does dim ots gan Satan os ych chi'n rodio ar hyd y lôn grefyddol. Mae hwnna hyd yn oed yn well byth. Does dim ots gan Satan os ych chi'n rodio ar hyd y lôn grefyddol Cristnogol, ardderchog, cyn belled bod y Satan yn cwestiwn, cyn belled bod chi ddim ar y lôn gywir. Does dim ots gan Satan os chi ar y lôn Cristnogol efengylaidd. Cyn belled bod chi ddim ar y lôn gywir. Os gall eich rhwystro chi rhag mynd ar y lôn gywir, yna mae e wedi cyrraedd ei nod. Mae e wedi rhwystro chi rhag mynd i'r man honno
sydd yn peri bod chi'n hodio ar y llwybr cywir. Mae am ein rhwystro ni, rhag byw i'r pwrpas yn creu ni. Dwi ddim am i unrhyw un ddilyn y ffordd i'r nefoedd. Nid yw am weld unrhyw un yn byw fel Iesu Grist yn sicr. Dwi ddim am i neb fyw fel Iesu Grist. Nawr wrth gwrs, mae'r ffydd Gristnogol, Cymreig, yn honni bod nhw'n dweud wrthon ni fyw fel Iesu Grist. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod bod yna wall anferthol fan hyn, achos dwi ddim yn bosib i neb fyw fel Iesu Grist. Rhaid i rhywbeth ddigwydd gyntaf. Rhaid bod gwirth wedi digwydd, beth mae Ioan yn sôn amdano fan hyn. Rhaid bod gwirth wedi digwydd. Felly, os yw'n gallu gwneud i chi feddwl bod chi'n byw yn foesol a dilyn ambell i beth oedd Iesu Grist yn ei hyrwyddo, ac tynnu adnodau fan hyn fan draw, yna mae'n fodlon. Mae'n fodlon i fyd, mae Satan wedi llwyddo. Achos dwi ddim am i neb fod fel Iesu Grist ei hun. Dwi ddim am hynny, bod nhw wir wedi deall. Hynny yw bod yn lan ac yn sanctaidd. Dwi ddim am i neb fwynhau ei bresenoldeb. Dyna yw ei dasgau. Dyma yw bwriad Satan. Bob un dydd, os oes rhywun yn dechrau ceisio yw i'r rhwystro, bob un oedfa. Os yw'r efengil yn cael ei chyhoeddi, mae am rwystro fe. Os yw'r efengil yn cael ei chyhoeddi nerth yr ysbryd glân a fo presenoldeb diwna, mae am ddod ar rwystyr o ryw fath. Mae am peri fydd pobl yn ymosod ar yr oedfaon rheini. Mae am peri fydd na ddigalondir. Pob math o bethau. Fe fydd yn cynyddu a chynyddu. Os yr agosau i ni'n dod at cyhoeddi gair Duw, y mwyaf fydd yr ymosodiadau a'r rhwystro. Achos dyna yw ei nodau. Dyna yw ei brif pwrpas. Dwi ddim yn malio am ddim byd arall. Ond mae yn malio am hwn. Dwi ddim eisiau'r efengil cael ei chyhoeddi. A mae o wedi llwyddo yn dod. Mae wedi llwyddo'n cylchoedd efengylaeth. Pryn yw'r llefydd efengylaeth sydd yn cyhoeddi yr efengil yn glir. Does dim llawer oedfaon lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu yn galw allan ar y neidiad o digredu. I ni rywsut yn yr 20-30 mlynedd diwethaf yma wedi llwyddo gwthio hwnna o dan y carped a mae wedi mynd. Mae wedi hen fynd. Ac i chi gorfod sefyll nôl meddwl, mae Satan wedi llwyddo twyllo y ffyddlon hyd yn oed. Y rai sydd wedi deall yr efengil, ond maen nhw wedi meddwl nawr, na fedrwn ni, o sil i sil, galw ar y neidiau i ddod o dywyllwch i oleuni. Na, mae hwnna di hen fynd. Ond dyna yw nod Satan. A bron iawn, i ni'n gwybod, i ni'n credu yn sofraniaeth Duw, a ni'n gwybod bod Duw goruwch y cyfan, ac felly dyna yw ein gobeith ni, ond mae e'n dor calonus, ond Duw i feddwl bod ni wedi ildio i temptasiynau'r un drwg, a mae'r efengil bron iawn wedi diflannu o'r wlad fach hon. Mae Satan am ddod ar rhwystrau i rwystro'r efengil cael ei chyhoeddi yn y lle cyntaf, ac yn sicr, os yw'r efengil yn cael ei chyhoeddi yn nerth yr ysbryd glân dan eneiniad yr ysbryd glân dan fedydd yr ysbryd, os fydd hynny'n dod, fydd Satan yn gwneud unrhyw beth i rwystro fe. Nesaf yw, mae'n fodlon cael yr efengil cael ei ffrigethu, gallech chi ddim yn fodlon a hyn, ond cael ei ffrigethu, ond os oes na fel cyfnodau yn ein gwlad ni, pan oedd yr ysbryd glân dod lawr, mae am stopio hwnna'n diwy. Mae am rwystro hynny. O na, ni ddim yn mynd i cael pregethu ac bod yr ysbryd glân dod lawr. Ac yn sicr, dwi ddim eisiau cael y efengil cael ei pregethu rywsut. I nod penna fe yw stopio'r efengil yn llwyr. Yn bron iawn allech chi ddweud, mae wedi wneud gwaith da ohoni do yn ein gwlad fach ni. Ond pan mae'n dod i'r unigolyn, mae e hefyd wrthi. Mae e wrthi. Ddiddanos. Fe ddaw ar rhwystrau. Fe ddaw ar temptasiynau o bob math i gadw enaid o'r ffordd gywir. Dwi ddim am i'r enaid ddod a phwyso ar Iesu Grist yn unig ac yn llwyr. Dwi ddim eisiau yna. Dwi ddim eisiau'r unrhyw enaid dod i fyw i ogoneddu Duw ac iddo fe fod yn bopeth iddo. Mae am rwystro hynny. Diarhebion 14 a 12 adnod mor gyfarwydd. Y mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrddangau. Ond dyna beth mae am wneud. Mae am i chi feddwl bod y ffordd i chi arni yn uniawn, yn iawn. Fe fydd yn perswadio enaid fod y ffordd y mae arni yn dderbyniol. Mwy hyd yn oed, mae am perswadio enaid, nid yn unig bod y ffordd i chi arno'n dderbyniol, ond mae honno yw'r ffordd gywir.
Ond yr hyn a ddywed y Beibl yw, os nad yw'r ffordd yn gywir, yna mae'n anghywir. Mae'n ddigon hwydd yn diwe, diwe mae'n anodd. Mae'n oes od yn diwe, mae'n oes dywyll. Mae rhywbeth mor amlwg â hynny, os ych chi ar y ffordd anghywir, os nad yw yn un cywir, mae'n anghywir. Mae'n arwain a distriw. A felly ceir cymaint o bobl yn dyfeisio ffyrdd eu hunan i gyrraedd y nod. Y nod ganddyn nhw yw i gyrraedd y nefoedd. Maent yn mynd ati i greu diwiau hunan, creu athrawiaethau hunan. Mae yna amrywiol ffyrdd sydd yn y byd yn does yna. Mae yna gymaint o syniadau. Mae nhw tu hwnt i rifo. Fedrwch chi moi rifo nhw. Sawl ffordd. Mae bron iawn yn unigryw i'r unigolyn. Mae bron pob un unigolyn yn dod lan gyda'i ffordd unigryw ei hunan. Falle mi rhaid debyg i bobl eraill, a maen nhw'n benthyca ac yn dwy'n syniadau bobl eraill, ond ar ddiwedd y dydd, fydden nhw wedi newid rhywfaint i wneud yn unigryw iddyn nhw ei hunan. Dyna pam na fedrwn ni roi rhif ar amrywiol ffyrdd sydd yna, mae pobl yn dyfeisio i'r nefoedd. Ond dyma beth yw'r nod i'r rheini yw i gyrraedd y nefoedd, os yna nefoedd, dyna beth maen nhw'n dweud. Fe newn ni ffordd ein hunan, a fe na i rodio ar y ddaear yma fel dwi eisiau rodio. Ond yn ben ar y cyfan, be gewch chi yw hyn. Y farn yma, nad oes hawl gan unrhyw un i ddweud bod ei syniadau hwy yn iawn. Dwi ddim yn siŵr os oedd hwnna mor amlwg hanner canrif yn ôl a dros y canrifoedd. Siŵr o fod bod yna rywsut. Ond mae yna rhywbeth yn sicr dros yr 20 mlynedd diwethaf yma wedi dod a wedi cynyddu yw nad oes hawl gan unrhyw un i ddweud bod eu syniad nhw yn iawn. Mae mor amlwg yn yr oes yma. Hynny yw, ni'n byw yn yr oes o goddefgarwch, ond goddefgarwch tuag at rai yn unig, ond nid yw'n wir i ddisgrifio'r byd. Maen nhw'n dweud bod nhw'n oddefgar, ond maen nhw'n oddefgar, dim ond at rai, maen nhw eisiau bod nhw'n oddefgar tuag atyn nhw. Dyn nhw ddim eisiau bod yn oddefgar at rai sydd yn ei barn nhw ddim yn oddefgar. A felly mae'n rhaid rwydd yn diwedd. Mae'n hawdd bod yn oddefgar at pobl oddefgar. Ond os chi ddim yn hoffi nhw, dwi ddim eisiau bod yn oddefgar tuag atyn nhw. Dwi ddim yn gwneud lot o synwyr nag yw. Hynny yw, mae'n geiriau eraill, dydyn nhw ddim yn oddefgar. Ond dydyn nhw ddim yn ei weld e. Yn sicr ceir y fath atgasedd, y diffyg goddefgarwch at rai sydd yn dweud, fel i ni'n dweud, dyma dywed gair Duw, un ffordd sydd ac nad oes ffordd arall. Yn sicr i chi, fe gewn ni'n cyhuddo fod heb goddefgarwch, ac mi fydda nhw'n dweud i bod nhw'n oddefgar, y byd yn dweud bod nhw'n oddefgar, ac eto gyd bod nhw'n cysainu ar neges. Mae'r fath rhagrydd yn dweud, dwi'n mynd i synwyr. Fi'n rhai yn meddwl mae byw yn dda yw'r ffordd gywir i gyrraedd y nefoedd. Maen nhw wedi creu'r grefydd yma, a chi'n belled nad ydym yn gwneud gormod o ddrwg, maen nhw'n dweud, a does neb ohonyn nhw wedi dod lan gyda unrhyw datganiad eto, faint o ddrwg i chi'n cael wneud. Ond o fewn crefyddau amryw y byd, ac yn sicr o fewn crefydd Cristnogol, Protestanaidd, hyd yn oed yr un Catholig, bydden ni'n tybio, mi fydden nhw'n dweud hyn, cyn belled bod chi wedi byw yn dda, ond pidwch a gofyn i fi pa mor dda, ond cyn belled bod chi'n byw yn dda, a ddim yn ei gormod o ddrwg, ond pidwch a gofyn i fi faint o ddrwg, yna, croesi bysedd bu Duw yn fodlon. Dyna tybiwn ni, falle bod yna'n gorsymleiddio, ond dyna fel dwi'n ei weld o'r hyn dwi wedi ddarllen ac wedi glywed a wedi astudio dros y blynyddoedd, dyna fel dwi'n gallu gweld crefydd y byd. Credant y bydd Duw siŵr o fod yn ei derbyn. Does dim sail ganddyn nhw i ddweud hynny, does dim awdurdod ganddyn nhw i ddweud hynny, ar wahan i'r ffaith bod yr oes fodern hon yn erbyn y syniad o Dduw sydd yn cosbi. Ac mae'r oes fodern hon yn fodlon derbyn pob math o fryntni a phechod. Ac felly ar sail hynny, maen nhw wedi dod i ryw gasgliad, mae'r ffordd gywir yw bod yn weddol dda. Gymaint ag y gallwn ni fod.
Mae yna eraill yn mynd ymhellach I blesio I Duw. Mae'r rhain yn dilyn rhyw fath o reolau. Cyfres o reolau. Maent falle wedi clywed amdanynt fan hyn a fan draw, falle yn yr eglwys, falle yn y capel, falle ar y radio, falle mewn crefyddau eraill, falle wedi clywed am grefyddau eraill, wedi clywed sut maen nhw'n byw, ac yna maen nhw'n dod â'r cyfain mewn I ryw bot fawr, cymysgu'r cyfan lan, ac maen nhw'n dod allan ar ryw fath o syniadau. Chi'n clywed am rai sydd yn hoffi teithio'r byd. Maen nhw'n meddwl bod hwn yn bwysig. Mae'n cymryd blwyddyn neu 2 bant, rhai'n cymryd fwy amser na hynny, teithio'r byd, blasu'r bwydydd, arogli'r arogleion yn y strydoedd, edrych ar y lliwiau pert, mynd i'r adeiladau a ddoldau efallai, edrych ar y bobl, mwynhau cwmni, lot o bobl hefyd, sy'n cwestiwn I hyn, lot o bobl dda, mwy moesol nag yn ein gwlad ni, tybiwn ni. Ac yna'n dod ar holl teimladau yma, athroniaethau, a dod ar cyfan at ei gilydd, a maen nhw'n dod gatre I Gymru fach, a maen nhw'n eistedd lawr, a maen nhw'n dod lan, dyma beth yw'r ffordd gywir. A maen nhw'n creu rhyw reolau. Falle bod na reolau mwy na'r gweddill, gobeithio byw yn dda, maen nhw wedi creu rhyw ffordd i'r nefoedd, bod e'n rhyw fath o cyffwrdd ar cryfyddau eraill. Falle bod na rhywbeth, a fi na lot o fyfyrdod yn dod mewn iddo fe, ymestiniadau'r corff, a arogl-darthau, a'r holl bethau ma'n dod mewn, a'r teimlad a iechyd lles, a mae'r holl bethau yma nawr yn dod yn glwm yn dywe. A mae lot o agweddau, lle chi ddweud, o amlacio pethau fel yna, pethau da i'r corff, ac efallai i'r meddwl ambell waith. Lle chi ddweud hyn, dwi'n gwneud dim lles i'r enaid. I ddweud y gwir I chi, mae'n gwneud y niwed fwyaf oll, achos mae'r rhain mor gyffyrddus. Mae'r rhain yn gwybod mwy na fi, achos maen nhw wedi teithio'r byd. Maen nhw wedi blasu'r bwydydd, maen nhw wedi arogli'r arogl-darthau, maen nhw wedi clywed yr gerddoriaeth, maen nhw wedi gweld y gweddiau, maen nhw wedi clywed y gweddiau, maen nhw wedi gweld yr aberthi, maen nhw wedi gweld y bywydau sydd wedi darostwng hyn a ddim yn goffod cael y pethau materol, a maen nhw wedi cael y holl bethau yma, maen nhw'n dod yn y gatre, a maen nhw wedi fel hyn dwi'n mynd I fyw, ac mae yna rhyw falchder yno, ac mae yna rhyw gadernid yno, achos dyma be dwi'n credu. Does dim awdurdod iddo fe, be maen nhw wedi gwneud yw cymryd fel rhywun yn mynd mas I pigo ffrwyth o'r goeden. Maen nhw wedi tynnu lot o syniadau, dod yn oed I gilydd, wedi wneud be maen nhw'n gyffyrddus ac ar awdurdod nhw eu hunan maen nhw'n dweud, nawrten, dyma be sy'n mynd I arwain fi trwy fywyd, ac os oes yna dragwyddoldeb, gobeithio fydd yn iawn, achos dwi wedi gwneud fy ngorau. O, mae yna gymaint o'r rhai fel hyn yn does. Ac ar ben hyn, ceir cryfyddau diri, llawn syniadau ar y ffordd I blesio ei diwiau hwy. Pethau gellir ei cyflawni. Dwi ddim yn ymwybodol o unrhyw beth na ellir ei cyflawni o fewn crefyddau. Maen nhw'n bethau sydd yn bosib ei cyflawni. Per yr undodau, gwisgoedd, gweddiau, talu arian, mynychu adeiladau a chyfarfodydd. Wel, allan ni fe mlaen, gallen ni. Mae yna gymaint o ffyrdd I gadw ni oddi ar yr un ffordd, ond mae Satan wedi cyrraedd rhyw nod ond dywe. Mae wedi peri fod y byd wedi dyfeisio ei ffyrdd nhw i'r nefoedd. Dyna'i nodau. Ond mae'r ffyrdd yn anghywir yn does. Mae rhaid fod ni'n gorfod credu hynny. Mae rhaid ni ddweud hynny. Bydde fe'n bechadurus I beidio dweud hynny. Mae yna ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn. Allech chi dweud mae yna amryw ffyrdd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. A mae'n drasiedi o'r mwyaf, a mae rhaid dweud oedd rhaid. Mae nhw ar y ffordd anghywir, ni ddim eisiau I brifo'i teimladau nhw, ni ddim eisiau I tramgwyddo, ond mae rhaid dweud. Eich bod ar y ffordd anghywir, ond dyna yw nod Satan. Ond mae rhaid I ni ddatgan bod na ffordd gywir, a felly'n ail, y ffordd hanfodol. Mae na felly ffordd sydd yn gwbl hanfodol. Does dim opsiwn, a dyna beth yw'r byd ddim yn licio. Dyna'r oes hon ddim yn licio. Dyna ddim yn licio bod ni'n dweud un ffordd sydd. Dyna ddim yn licio ni'n dweud bod na un ffordd sydd yn gwbl hanfodol. Ond mae e'n ysgrythurol. Achos mwyn
i ni fyw i'r pwrpas y creuwyd ni. Mwyn i ni fyw yn sanctaidd ac yn llawn cariad at Dduw, a llawn cariad at Grist, ac llawn cariad at gydyn ein brodyr, dim ond un ffordd sydd yn galluogi hyn. Dim ond un ffordd, a mae'r ffordd hon yn hanfodol. Dim ond un ffordd gallwn ni wneud e, ond mae rhaid i ni ddweud hyn cyn ymhellach. Mae rai pobl yn meddwl bod nhw'n byw yn llawn cariad a maddeiant a popeth fel y goddefgarwch, ond nid yw yn ôl yr ysgrythyr. Dy'r ffaith bod rhywun yn dweud ei bod nhw'n caru pawb. Dwi ddim yn golygu mai cariad yr ysgrythyr yw e. Cariad o Dduw. Achos dim ond un ffordd mae modd cael hyn, a dim ond un ffordd mae modd byw fel hyn. Fe allwch chi cael rai sydd yn ymddangos ar yr wyneb, ond mae so law fe welwn ni mai anghywir yw e. Ac fe fydd yn cael ei brofi rhywsut neu gilydd. Ond y ffordd gywir a mae Ioan yn sôn amdano, mae hon yn ffordd mor anodd. I wneud hwn yn ôl y ffordd mae Ioan yn sôn amdano, mae'r rhaid bod ni wedi mynd trwy un ffordd sydd yn gwbl hanfodol. Yn sicr, ni allwn ni wneud hyn yn ein erth ni. Ysgrifennu yr wyf at o chwi blant bychain o blegyd maddau i chwi. Mae di sôn am faddau a charu eraill, a peidio dweud celwydd, bod ni'n dweud bod ni'n caru pobl. Mae di sôn am hwnna. Mae di dweud, mwyn bod felly, ysgrifennu yr wyf at o chwi blant bychain o blegyd maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef. Dyma pam dwi'n gallu dweud hyn. Dyma sut ych chi'n gallu bod fel hyn. Dyma'r unig ffordd ych chi'n gallu byw yn y ffordd gywir. Yw, os ydych chi wedi profi hyn. I fyw yn sanctaidd yn lan. Mae dim ond un ffordd gall hyn fod. Os ydym wedi profi o ras Duw yn maddau i ni. Dwi ddim yn bosib unrhyw ffordd arall. Mae pobl yn gallu dweud bod nhw'n dilyn y llwybr yna, ac maen nhw, ond dydyn nhw ddim, ac fe welir hynny maes o law. Ond os yw yn iawn, mae dim ond ar sail os i ni wedi profi o ras Duw yn maddau i ni yn gyntaf. A fe all hyn ddigwydd i rai sydd wedi profi ar gyhoeddiad o'i pechod. Mae hwn dim ond yn digwydd, mae maddeiant dim ond yn digwydd i'r rhai sydd wedi gweld eu pechod. Felly chi'n gallu mynd â fy nôl camau, mae chi'n gallu gweithio hwn mas yn rhesymegol, ond yn rhesymegol ysbrydol. A ydych chi wedi gweld eich pechod? A ydych chi wedi teimlo baich euogrwydd, fel mae Pantycelyn dweud, euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ydych chi'n gallu dweud rhywbeth am hwnna? Bo chi'n teimlo'ch bryntni, bo chi'n gwybod eich bod yn bechadur. Ac mae cynlyniad gwaith yr ysbryd glân yw e. Chi gallu dweud, mae nid rhywbeth i chi wedi perswadio chi yw hwn. Mae bod na waith o ddifri wedi digwydd, yn agor llygad eich enaid i weld eich pechod, i weld eich angen. Achos mae rhaid bod hwnna wedi digwydd gyntaf, mae rhaid bod chi wedi teimlo y bryntni, y gwacter, yr anobaith, y pechod. Nid cyffes yw hwn, ein bod ni'n fodlon cydnabod nad ydyn ni'n berffaith. Mae rhain sydd yn cydnabod, wel, wrth gwrs dwi ddim yn berffaith, ond pwy sydd yn berffaith? Wrth gwrs fy mod i wedi pechu. Wrth gwrs dwi'n anghywir ambell waith. A math yna o siarad sydd yn hawdd iawn, mi fydd y llawer o'n i'n euog o fod wedi siarad felly. Nid cyffes ein bod yn gwybod bod na fethiannau ynom ni. Dim dyna beth ni'n sôn amdano. Ond y sawl sydd trwy ras sydd wedi profi gweld ei heiddiant, wedi gweld ei bod wedi dod yn fyr o safon Duw. Rhain yn gweld nid yn unig ei bod yn pechu, ond mae pechaduriaid ydyd. Mae'n mynd â cam ymhellach yn dweud. Chi'n gwybod mai nid yn unig bod chi wedi pechu a bod chi wedi dweud celwydd a bod chi wedi bod yn frwnt a chi wedi bod yn gas a chi wedi bod yn greulon. Ie, ni gyd yn gallu dweud hynny a falle bod yma'n poeni ni rolawyr. Ond bod y hyd yn oed yn fwy na hynny bod chi'n gallu dweud nid yn unig fy mod wedi pechu ond fy mod yn bechadur. Na mae hwnna'n lefel fwy yn dweud. Pechadur yw fy enw. Ond nid dyna yw yr lefel i ni sôn amdano. Ein bod ni'n pechu oherwydd ein bod ni'n bechaduriaid. Does dim opsiwn fan hyn o'r eiliad y ganwyd ni i ni bechu pam achos ganwyd ni'n bechaduriaid. I ni ddim yn dod yn bechaduriaid ar ôl 2 mlynedd, i ni ddim ar ôl 10 mlynedd neu pan ni'n yn harddegau wedi arbrofi tipyn bach ac falle wedi gwneud gormod o bechod. Na.
ganwyd ni'n bechaduriaid. Mae'r peth mwyaf naturiol i ni. Ac o'r diwedd, pan mae'r enaid yn dod i weld hynny, mae'n pwyso fel euogrwydd mynyddoedd byd. Mae'n drwm ar yr enaid. Bod ni'n deall, dyma pam dwi'n hunanol. Dyma pam dwi'n colli tymer mor gloi. Dyna pam dwi'n ildio i demtasiynau dydd ar ôl dydd. Gan fy mod yn bechadur o natur. Ond mae'r sawl a mae'r ysbryd glân wedi dangos iddyn ei pechod yn gwybod bod ei gorau fel bratiau bydron. Ond dyna y gwahaniaeth fan hyn o'r crefyddol. Mae'r crefyddol yn ddigon bodlon yn ei pechod. Ond mae'r credadyn, un sy'n ceisio, yn anfodlon yn ei pechod. Dyn nhw ddim am gario ymlaen yn ei pechod. Mae'n pwyso'n drwm arnyn nhw. Mae'r euogrwydd yn llethol, mae'n ormod. Mae'n ei tynnu nhw lawr. Mae'n dychryn nhw, mae'n ofni nhw. Maen nhw'n gwybod fe fi Duw yn ei barnu nhw. Ac felly, dyn nhw'n dadlau gyda hwnna. Maen nhw'n gwybod mai dyna yw eu haeddiant. Mor wahanol yw hwn i'r crefyddol. Y rhai sy'n creu crefydd eu hunan, neu dilyn crefydd eu hunan. Maen nhw yn meddwl yn uchel o'i hymdrechion nhw. Ond nid y sawl y mae llygaid eu heneidiau wedi hagor. Mae rhain yn teimlo ni allant wella yn ddigonol. Mae yna ymdeimlad o anobaith. Maen nhw'n gwybod ni methu bod yn ddigon da. Ond mae yna am fod yn ddigon da. Ond nid dyna'r gwahaniaeth, dwi am fod yn ddigon da. Ond dwi ddim yn gallu bod yn ddigon da. A fedrai ddim fod yn ddigon da. A dim os beth dwi'n neud fyddai'n dod yn fyr ac mae'r ymwybyddiaeth yn cynyddu a chynyddu. Maen nhw'n gwybod amhosib yw. Ond mae'r euogrwydd a'r cywilydd yn cynyddu. Maen nhw'n gwybod ei bod wedi tramgwyddo Duw. Nad ydynt wedi byw i ddiolch iddo am ei holl fendithion. Ond nid yw yn debyg i'r eiriau'r emynydd. Dyma yw tystiolaeth tybiwn ni, Cristion. Oth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio, a ei cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw, onys caf. Dyna byddwn ni'n tybio ar lefelau gwahanol, ond byddai'r Cristion yn gorfod dweud amen i hynny. Byddai'r gwir grefyddol, ond byddai'r crefydd modern. Dyma gwybod fawr ddim am hwn. Maen nhw'n ddigon bodlon gyda'i hymdrechion. Ond yr un o mae'r ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid a wedi dangos i ni'n pechod am bryntni, a'n methiant, a'n heiddiant, a'r farn. Maen nhw'n dod, pryn yn gallu edrych i fyny o'r flaen o Dduw rwy'n dyfod, a maen nhw'n sefyll o hir bell. Maen nhw'n cyfaddau pwy nhw, mae'r ail bennill yn mynd ymlaen. Pechadur wyf mi welaf o Dduw na allaf ddim. Dwi ddim yn gallu neud dim. Sut fedrai achub fy hun? Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog. O bydd drigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf, drwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Dwi ddim yn heiddi dim. A dyma'r gobaith. Mi glywai sgynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Dyma'r faich, dyma'r ffordd hanfodol ein bod ni wedi gweld ein pechod, ein bod ni wedi gweld ein heiddiant, a'r anobaith yma, rhaid bod yn ffordd o anobaith. Dyna pam dwi ddim yn mor boblogaidd. Yn sicr yn yr oes hon, di'r cyhoeddi'r Efengyl ddim yn boblogaidd, nag yw, achos mae pobl yn mynd i ddod mewn a teimlo'n anghyffyrddus. Dyma problem crefydd heddi, maen nhw'n gwneud pobl yn gyffyrddus am amser hir, cyn maen nhw'n sylweddoli, na, chi ddim eisiau bod yn gyffyrddus. Mae'n adloniant bron iawn ym mhob oedfa.
Beth am i ni'n neud nhw'n gyffyrddus? Beth am i ddangos bod ni'n ffrindiau dyn nhw? Beth am i roi lot o fwyd ydyn nhw? Beth am i ni'n gorau goleadau lawr? Beth am i roi clustogau mhobman iddyn nhw? Beth am i ni'n neud y gerddoriaeth llawer fwy ysgafn? Beth am i siarad yn neis gyda nhw? Beth am i ni'n neud yr holl beth yma? Beth am i ni'n cael plant i actio? Beth am i ni'n cael band i chwarae band? Ac yna ni'n just taflu mewn y neges rwsyd. Na. Mae rhaid i'r pechadur sylweddoli i chi ar y ffordd anghywir. I chi ar y ffordd sydd yn arwain i ddistryw. Ac i chi'n pechadur, ac os ych chi wedi gweld mai pechadur yw eich enw, fe fydd na anobaith, ond na fyddech chi'n dod hefyd i glywed, mae yna un mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr, mae e heddi, mae e yma nawr, yn derbyn pwy, publicanod a pwy fi, a phechaduriaid mawr, a dyma beth sy'n mor neis am yr emyn yma, allwch chi clywed y pechadur sydd dan baich ei ogrwydd, o'i pechod ac yn teimlo effern un anadl i ffwrdd allwch chi glywed derbyn arglwydd derbyn fi hefyd gyda hwy chi wedi gweld dyma yw tystiolaeth y Cristion derbyn fi sa'n ni'n poeni am neb arall ar y funud dwi ddim yn poeni am fy nheulu ar y funud dwi ddim yn poeni am neb arall achos fe na'i di sydd ar ei ffordd i dragwyddoldeb ac felly mae y dan ei baich ei ogrwydd pechod a mae'n dweud derbyn fi gyda hwy a maddau maddau fy mhechod a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Mae'r efengil na. Mae Iesu Grist yn maddau'r cyfan heb gofio y camwedd mwy. Dwi ddim yn cofio'r pechod byth. Mae wedi taflu fo'r bell ac yw y dwyrain o'r gorllewin. Amen. Sydd yn arall eiriad o'r hyn a gawn yma, rhaid cael maddeuant. Dyna'r man cychwyn. Gai ofyn oes na un sydd yn gwrando yn teimlo fel hyn, dyma sydd rhaid digwydd. Nid ydym yn barod i'r nefoedd a fyddwn ni fyth, ond oni bai y maddeuir ein pechodau. Mae yn hanfodol, nid oes iachawdwriaeth heb hyn. Mae yn gwbl hanfodol. Dyma yw'r man cychwyn. Fedrwn ni ddim byw y bywyd Cristnogol. Llawn cariad, maddeuant, beth bynnag yw e. Fedrwn ni ddim fod felly. Oni bai am hwn. A dyma pam oedd rhain gallu. Mae'n atgoffa nhw. Ysgrifennu yr wyf atwch. Oherwydd, o blegyd. Dyma beth sydd wedi digwydd i chi. Dyma'r canlyniad. Dyma sut ych chi'n gallu bod. A mae eisiau atgoffa rhywun ni does. Mae eisiau ni atgoffa. I ni yng Nghrist wedi derbyn y maddeuant. A felly dyma sut ydyn ni fyw. Ond dyma yw'r ffordd hanfodol. Odych chi eisiau gwybod beth yw'r ffordd i'r nefoedd? Wel, allwn ni ddweud hyn, y ffordd i'r nefoedd yw ffordd o faddeuant personol. Mae rhaid i chi gael eich pechodau wedi maddau. Heb maddeuant pechodau, does dim byd. Does dim iachawdwriaeth. Does dim mynedfa i'r nefoedd. Ni chaniateir un pechadur i'r nefoedd. Bydd yna lot o bechaduriaid yna, ond pechaduriaid a faddeuir. Ac heb y maddeuant, does dim mynedfa. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Felly rhaid i chi ddod at Grist. Wel, gyda chi ni ffordd. I weld y ffordd gywir, yn drydydd yn olaf, yr unig ffordd. Dim ond un ffordd sy'n cael maddeuant. Mae Satan yn ei ni feddwl bod sawl ffordd i dderbyn iachawdwriaeth. Ond does dim un ffordd sydd. Ysgrifennu rwyf at o chwi blant bychan o blegyd, maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef. Mae'n neud yn gwbl glir. Ac mae mor bwysig deall hyn. Dyma holl obaith y pechadair. Yr un sydd wedi dod at y fan o anobaith llwyr. Ac yna yn clywed bod ffordd i ddelio a'n pechod. Bod maddeuant. A bod y maddeuant hynny yn Iesu Grist. Achos mae'n dweud mwyn ei enw ef. Dyna'r ffordd. Mae yna faddeuant i bob un sydd yn dod ato. Hynny yw, ni wedi cael, mae yna lot o adnodau, sy'n amser ni fynd trwyddyn nhw nawr, ond mae yna lot o adnodau yn dweud, mae yna maddeuant i bob un sydd yn dod yn edifar. A does dim un yn cael ei troi ffwrdd. Beth am yr holl bechodau dwi wedi wneud? Does dim ots. Mae'r ysgrythyr yn dweud, maddeuant i bob un a ddaw ato ef. Does dim un yn cael ei wrthod. Dyna pa mor fawr yw'r maddeuant yma.
Dyna pa mor gyffroes i'r efengyl yma. Ac i ni'n gallu cyhoeddi'r neges hon yn y capeli i'r pobl moesol. I ni'n gallu pregethu'r neges yma yn y capeli i'r bobl anfoesol. I ni'n gallu pregethu'r neges yma yn y strydoedd i'r pobl moesol a pobl anfoesol. Allwn ni fynd i'r carchar a pregethu'r neges yma i'r troseddwyr, maen nhw'n troseddwyr, moesol neu anfoesol, be bynnag yw nhw. Maen nhw'n gyd siwr fod anfoesol, ac maen nhw'n gyd yn y carchar. Cymru bod nhw yno yn gyfreithlon felly ac ddim yn anghyfiawn felly. I'r rhai sydd yno a sydd fod yna, ond dyma beth sy'n dda yn y carchar, yn y stryd, yn y swyddfa, yn y capel. Yr un yw'r neges. I'r rhai sydd yn meddwl, mae bach yw y pechodau, wel, sy'n nhw wedi deall, ond yr rhai sydd yn meddwl, gormod o bechod gen i. Does dim addeuant. Dyw cymdeithas dim yn fodlon maddau. Ond chi'n gwybod beth? Mae Iesu Grist yn barod i faddau. Pob un. Ble bynnag i chi. Yn y pydew mwyaf erchyll. Neu yn y pydew mwyaf ysblenydd. A carpedi rownd y pydew. A goleadau pert yn y pydew yma. Yr un yw'r pydew. Mae e'n arwain at distryw. Ond beth ni yn gwybod yw hyn. Os ych chi'n teimlo'ch pechod, yna mae na faddeuant. Ac mae'r cyfan yn Iesu Grist. Dim ond fe oedd yn gallu talu'r pris. Mae'n pechodau yn ein cadw'n gadarn yn y ddalfa, ni'n gwybod hynny yn gaeth i bechod ac yn gaeth i Satan, ac mae gan bechod yr afael fwyaf tyn ar yr enaid, ac mor dywyll yw y carchar hefyd, ond dyna pam dath Iesu Grist, fe ddath i dalu'r ddyled i'n rhyddhau ni o'r carchar, fe ganon ni far y dechrau. O'r carchar tywyllt ac dyna pam dath Iesu Grist. Ni wedi cofio amser dolyg am ei enedigeth, ni wedi newydd cofio amser y Pasg. Mae dyna oedd y pwrpas y dath ei farw ac yna i atgyfodi o'r beth. Fe dath roedd rhaid i hwnna i gyd i ddigwydd mwyn talu'r pris am ein rhyddid ni. Rhaid oedd iddo fodloni'r tad a gofynion y tad a chyfiawnder y tad. Rhaid oedd cael cosb am bob un pechod. Ond ydy hwnna'n beth estron, ond mae hwn yn mynd yn anoddach i bregethwyr yn yr oes hon. Mae bron iawn yn yr oes hon bod cosbi gwneud yn ddrwg yn anerbyniol. Mae dweud na wrth blentyn yn anerbyniol bron iawn heddi. Mae bron yn mynd yn amhosibl o unrhyw fath o ddisgybliad. Mae di mynd yn amhoblogedd. I ni methu dweud bod unrhyw beth yn anghywir. Mae rai cael trafodaeth amdano fe. Ond fi ddim y fath beth yn ei ddyfarn. Y mae Duw wedi creu y byd yma ac mae wedi dweud fe fydd yn atebolrwydd. Ac fe fydd pechod yn cael ei gosbi. A gwau'r rhai sydd yn chwarae lawr pechod a chosb, achos cosbodd Duw y tad y mab. Ac unrhyw un sydd am fentro dweud bod hwn yn beth hen ffasiwn, yn beth afiach ac yn ofnadw, maen nhw'n cwyryla gyda Duw, achos fe gosbodd Duw y tad ei fab ar y groes, ac fe dioddefodd Crist uffern i'w holl blantau, tragwyddoldeb ar ôl tragwyddoldeb, ar ôl tragwyddoldeb, o ddigofaint y tad ar y mab, a dyna yw difrifoldeb pechod, ac ma'n atebolrwydd, ond os nad ych chi'n dod at Grist, does dim maddeuant. Ac fi rhaid i chi cael eich cosbi. Beth bynnag mae'r oes ffôl hon yn ei ddweud. Daeth Crist yn unswydd ar gyfer cael ei gosbi am ein pechod ni. Dyfynnu hwn yn aml a thiaelwi ei enw ef Iesu. O blegyd fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyna pam y ganwyd e. Rhai delio a'n pechod a dyna wnaeth ar y groes. Yno cosbwyd am bob un o'n troseddau ni. Llifodd ei waed pam mwyn golchi pob un staen pechod i ffwrdd. Am frynt ni, am staen mae pechod yn ei achosi. Arnom ni, ar ein heneidiau ni, ar rhai o'n cwmpas ni. Mae cysgod hir o bechod ond oes na. Mae canlyniadau i bechod. Mae ambell i bechod, mae yna ganlyniadau hyd bywyd. Mae pechod yn ddifrifol. Ond
Dyma beth sy'n rhyfeddol am yr Efengil, mae gwaed Crist yn ein golchi'n llwyr. Mor lan y mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein golchi ni. I ni'n wynach na'r era. Mae'n ein gorchuddio ni a'i gyfiawnder ef, a'i berffeithrwydd. Ond mae rhaid dod at y fan hon. Rhaid dod at y groes. Does dim Cristnogaeth heb y groes. Os nad yw'r ffordd yn arwain at y groes. Os nad yw'r ffordd yn arwain at fyddiant wrth droed y groes. Yna ni allwn fyw i blesio Duw. Ni allwn ddyfeisio ffordd arall chwaith. Rhaid dod at Grist, rhaid cael maddeuant. Mae'n dweud yn Ioan 14:6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi. Does dim ffordd arall. Mae'n ffordd hanfodol, hon yw'r unig ffordd. Mae mor wir, mor bwysig i'w deall hyn. Na does na ffordd arall. Does dim ffydd arall. Does dim gobaith os na ddo'n trwy Iesu Grist. Mae gair Duw yn ei gyhoeddi. Dyma'n glir yw'r Efengil. Felly dewch ato. Chi sydd yn byw y bywyd Cristnogol yn eich tîb, heb ddod yn waglaw at droed y groes. O, ystyriwch hyn, yr ydych yn ei wneud, ond yn ofer yw'r cyfan. O, mae hon yw'r tragedi fwyaf. Ofer yw trio byw bywyd Cristnogol heb ddod at droed y groes. Rhaid dod at Iesu Grist a Christ yn unig. Rhaid dod yn waglaw heb eich gweithredoedd. Rhaid dod yn edifar o'ch pechod. Rhaid dod yn galw o byd drigaro gym. Rhaid i chi fod felly. Mae rhaid i chi ddod yn dweud pechadur yw fy enw niferaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio a'i cheisio eto fnaf. Rwy marw onys caf. Mae rhaid i chi ddod felly. Mae rhaid i chi ddod at yr Iesu. A galw arno, o, derbyn, arglwydd derbyn, fi hefyd gyda hwy. A dyma'r weddi. Neu hyd yn oed os chi ddim yn gallu rhoi yn y fath eiriau a hyn. Os oes na gry, ebychiad, baich, fedrith cael ei gyfieithu, rywsut. Yn y nefoedd, y mae'r arglwydd yn gallu cyfieithu ein ebychiadau. A dyma be fydd yr ebychiad. A maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Maddau'r cyfan, maddau fy mryntni, maddau fy rhagrydd, maddau fy malchder, maddau fy ngrefydd, maddau'r cyfan. O bydd drigarog i. Mae chi'n bod, yr addewid yw hyn. Y mae'n maddau'r cyfan yng Nghrist. Mae'n eich golchi chi'n llwyr. Ac yna fe fydd yr nerth yn cael ei rhoi i fyw fel yr Iesu. Ac ar sail hyn, dwedodd Ioan, ysgrifennu yr wyf atoch chi blant bychain o blegyd. Dyma beth sy'n wir amdanoch chi, maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil, diolch am yr arglwydd Iesu Grist ac am y maddeuant sydd i'w gael. Felly tyrd, trigar hawr ddim, gad i eneidiau, weld i pechod ac yna i weld yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd, gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac trwy heddiannau, dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn honno, 525 o'th flaen. O Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. 525 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.